Blue! ¿Qué hacen todos acá, mierda? Oh, me estoy perdiendo de mucho. ¿Greninja? Oh, ¿qué hace acá Greninja? Let's go. Let's go. Qué bonito, mierda. Puta mano, me excité. Yo creo que este opening recopila todo lo que amo de Puchamón antes de que se extinguiera. Así que lo voy a poner surreal. 8.69. No, de hecho, creo que es un 9, ¿ah? Bueno, un poco 8.99, para no sentirme mal.